Udah itu udah dibayar tadi. Udah tenang. Tapi nggak tahu tuh.